Hai guys, jadi aku mau mukbang ini guys. Ini cabai hijau dan ini guys, apa dulu nasi. Ini guys, coba kalian lihat. Aku siapin air minum dan aku taruh di sini guys. Oke, sudah. Dan aku suruh bukain sama kakakku loh. Soalnya nggak bisa dibuka guys. Makasih aku bilang gitu. Bilang sama-sama. Enggak, kakak aku itu mau loh guys. Enak. Oke, mantap. Oke guys, jadi aku lanjut makan. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Enak juga. Ini manis guys. Ini manis banget. Coba kalian makan cabai yang warna hijau dan campur dengan nasi. Mantap. Enak banget loh guys. Kalian kan belum pernah rasa. Coba rasa. Mantap. Hampir jatuh guys. Ada lalat. Ini berapa shopnya? Kalau nggak salah 9 atau 10 gitu. Aduh, ciri kayak rokok daster aku. Apa? Iya, pergi aja dulu. Oke, bye-bye. Nggak kebayang kalau kalian punya kakak rebut banget disuruh. Tapi kakak yang mengalah loh. Jadi aku anak pertama, anak kedua. Kau pergi, tunggu ya. Salam sama kakak aku. Bye-bye kakak. Itu kakak aku udah pergi. Dadah, kakak pergi dulu ya. Oke. Aku minum air lagi guys. Kalian punya candies atau tidak? Jawab di komentar aku guys. Mari makan lagi guys. Apa tuh yang goyang-goyang? Apa itu yang goyang-goyang guys? Dadah dek. Gempa bumi ya? Kok gini gempa bumi? Coba kalian makan rujak yang warna hijau kayak gini. Pakai nasi. Mantap. Enak pol. Coba kalian ambil cabai dan kalian taruh gula sedikit dan garam. Ini I love you too sayang. Maaf ya guys, keceplosan. Dan kalian ambil cabai yang warna hijau dan kalian taruh gula, garam dan kalian masak. Dan kalian taruh rica sedikit, 1 biji warna merah dan kalian aduk-aduk. Coba rasa warna pol
lupa kalian siapin air es guys, kalau nggak tahan gak apa-apa. Oke guys, ini lagi makan. Aku perbaiki dulu perekamannya. Minum air lagi. Banyak banget lah Laca. Minum air lagi, makan lagi. Aku pergi ke sana dulu. Dan aku